Jack, cia. Cia, Jack, terus. Ayo, Jack, cia. Cia, Jack. Cia. Cia, Jack. Cia. Cia, Jack. Ya, boleh, boleh. Stop, stop, stop. Oke. Jang talalu jauh. Pas. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea, Utu. Selamat pagi, Tin. Selamat pagi. Semua. Salam sehat. Apa kabar? Ya. Semoga pagi-pagi begini semua pada riang dan gembira. Dorang bilang, hati yang gembira adalah obat. Semangat yang patah mengeringkan tulang. Jang sampe patah kalu patah. Jangan patah kalu patah. Iya, iya. Baku patah juga. Yang penting pagi-pagi begini, bagaimana pendengar? Pendengar setia RRI Manado, baik yang mendengar di radio kecil, radio besar, RRI Digital, di TikTok, di FB dan di YouTube. YouTube. Apa kabar, dang? Dong bilang, "Luar biasa." Kong tu anak-anak bilang, "Yes, yes, yes." Kabar musti baik-baik. Kabar musti sehat-sehat, aman-aman, damai-damai, bahagia. Nah. Dorang ja bilang, kalo ada apa-apa, kase kuat tu hati. Kase kuat kwa. Bakuat kwa. Kase kuat polo. Iya, toh. Bakuat polo. Jangan ngana iko deng tu keadaan. Kalo keadaan dia ini, dia sangat membuktikan. Iya. Ngana lia le, kau tahu ini cuaca so somu-somu, ngana le iko somu-somu. Jangan ngana iko ni cuaca. Jangan. Ngana pe muka nanti suram. Ngana pe muka nanti kabut. Jadi biar cuaca kabur, cuaca mendung, jangan ngana pe muka ngana iko deng tu cuaca. Jang iko deng cuaca. Ngana harus setunyung tu cerah, ceria. Iya, so musti itu. Ada masalah, ada pergumulan, sapa nyanda ada masalah, sapa nyanda ada pergumulan? Samua ada, Tin. Samua ada. Selama torang masih bernapas, selama torang masih hidup di dunia, ada saja masalah yang datang. Iya. Kalo torang terfokus deng tong pe masalah, maka torang nda akan ada semangat untuk mo beraktivitas. Betul. Torang nda akan semangat untuk menjalani hidup ini. Betul sekali. Aduh, bagimana, eh? Dorang bilang sedang bifi, torang lia dorang samua pe hidop baku-baku bantu. Baku bae. Asi tetap ada masalah. Tetap bifi ada masalah. Bifi ini. Dorang so pasti dong sirane minya tanah. Lantaran talalu banya bifi. Lantaran talalu banya bifi. Padahal kasiang dorang bergotong royong. Gotong royong. Angka kasiang tu, ada yang dong da angka se pinda. Iya. Dorang berbagi tu makanan, makan bersama-sama. Hele bifi ada ontak, apalagi manusia. Banyak tu dia bilang, "Co ngoni tiru pa bifi cara kerja." Iya. Baku bantu. Baku bantu, gotong royong. Gotong royong. Torang saja mo gotong royong, kalo dapa bantuan dari desa. Kalo nda dapa bantuan, iyo, kurang maraju. Maraju, so nimau mo baku tulung. Kalo ada kerja bakti, ya. Toh? Pala bilang, "Boleh besok mo pi kerja bakti." Aduh, kita kok ada sibuk kwa. Aduh, ada acara kok keluarga di kampung sabla. Iya, serta di kampung sabla pa sudara dong bilang, "Ada kerja bakti kok di pa torang pe lingkungan." Alasan-alasan. Aduh, ada alasan terus. Jadi tu suasana pagi ini, torang bersyukur selalu tiap pagi. So bangun, berdoa, baca firman, so serahkan Tuhan berkati torang pe kehidupan hari ini, tong pe pekerjaan, aktivitas hari ini. Sudah, so serahkan pa Tuhan, kong tetap ada mengeluh, ada bapikir-bapikir. Iya. Aduh, bagimana ta pe kehidupan ini? Bagimana ini di dapur? Tomat so nyanda ada. Rica le, mahal le, kong bagimana kang? Mo bagitu. So itu perbiasakan pe bangun pagi bersyukur. Iyo. Iya, to dalam segala hal. Kong dia bilang, "Dua cuma mulu jua." Torang ja bekeng itu. So parna le. Kong dia bilang gini, "Coba ngoni nda masalah." Eh, so parna le. Dari masalah besar sampe kacili, so pernah le. Ini katu Tin deng Utu ja kase semangat pagi-pagi, jangan pe bangun pagi-pagi so patah semangat. Mungkin yang pagi-pagi ada baku mara langsung baku bae, langsung baku bae. Baku haga kong baku tatawa. Senyum jo. Senyum dang. Mana dang tu senyum? Langsung pe itu bilang, "Pi beking akang kopi dang." Iya, ya so abis gula, biar jo ngana nanti kita haga-haga pa ngana, so manis kok ngana. Kopi pahit lebih sehat, toh? Begitu kwa. Jadi suami istri itu kalau so baku sedu pagi-pagi, so aman itu. Aman. Itu berkat kwa. Aduh, nyanda akan mo lari ke mana. Iya, betul. Tapi kalau torang mengeluh, mengeluh, mengeluh dan kuatir, nyanda mo datang kasiang tu berkat. Betul. Tapi jang terlalu minta banyak, sesuai kebutuhan jo. Kalau sesuai keinginan, ya susah mo dapa. Beda sekali kebutuhan deng keinginan. Beda. Kalau keinginan ngana akan memuaskan dirimu. Samua kalau keinginan dorang bilang, so ada satu mo suka dua, mo suka dua, so suka tiga. Jadi torang bersyukur selalu. Tiap pagi torang de, Utu deng Tin selalu bilang, bersyukur jo menjalani ni hidup. Hidup ini dijalani, dinikmati dan disyukuri saja. Amin, betul sekali. Kita selalu pegang ni tiga ini, no. Ah, betul. Kalau torang so nikmati, kalau torang so jalani ni kehidupan, torang so syukuri, sudah, aman. Itu aja kok repot sekali. Kita heran le. Dorang ja bilang, "Ngoni dua do kurang rupa Pelsus kolom 23." Karena begitu do, ngoni dua so deng pandeta do. Ih, torang kan pagi-pagi musti semangat. Semangat. Itu pendengar. Karena serta baku dapa dia bilang, "Tin, bae le ngana da bilang bagitu." Kita pertama le so bagitu. Nah, ternyata kan pengaruh juga. Iya. Kita do pe bangun so ampa L. Letih, lesu, lemah, deng loyo. Nenda, jangan, musti kase semangat. Serta dengar pa ngoni dua langsung semangat. Langsung semangat. Nah, itu, iya, no? So musti itu. Aduh, bilang kalau so semangat pagi-pagi, ya, sudah aman. Dari pagi sampe malam ngana semangat terus. Semangat. Dengan sedang ngana mo pi mencari, semangat. Enak. Iya, tuh. Nyanda bersungut-sungut, nyanda berbanta-banta. Aduh, sudah jo. Pokoknya apa yang menjadi ngana pe kewajiban kerja jo, toh. Itu berkat akan datang dengan sendirinya. Kadang-kadang kok maitua bilang, "Dok, ngana so jam 8.30 belum bangun, emplas pi kerja." Ah, itu torang kase semangat, supaya ngoni langsung badiri, bangun, kong cari tu pekerjaan. Iya, toh. Heeh, daripada kita pake alarm tadi 4.30, kong dia babunyi, kong kita malas. Kong tamar tu alarm sana. Kadang-kadang, kadang itu le no orang, kadang-kadang kurang ja tergantung di alarm. Iyo. Aduh, kapa dia so babunyi. Tarasa rupa kita baru tidor, no. Mar harus bangun. Iyo. Berarti pertanda harus bangun, toh? Deng tau kote libur, dia bikin mati ulang tu alarm. Langsung lanjutkan. Lanjut. Oke, torang mo salam dulu. Iya. Salam yang ada di rumah. Di rumah tangga maupun yang ada tangga. Di rumah makan. Rumah kopi. Di rumah sakit, yang sakit cepat sembuh, ne. Di rumah-rumah tahanan juga yang ada babadengar. Samua-samua. Kemudian torang mo salam torang pe lansia. Iya. Oma, opa. Tanta-tanta. Om-om, nyong-nyong, nona-nona. Ade-ade samua. Ya, selamat pagi. Torang pe sudara-sudara disabilitas. Disabilitas. Selamat pagi. Hele dorang saja ada semangat-semangat, toh. Iyo, dorang bilang, so senyum-senyum. Cece, so senyum dang, ye. Coba ngoni pi bacerita kamari di Pal Ampa sana. Dorang bilang, "Aduh, sedap skali ja badengar pagi-pagi. Tin ja kase semangat pa torang." Iyo, katu no. Iyo. Jangan patah semangat. Torang harus baku saling kase semangat. Kase semangat. Toh, jangan saling, torang mo dia so ada masalah, torang lagi mo kase tambah dia sedih, tambah dia pusing. Jadi torang kase sebagai teman, toh, sebagai sudara, jangan torang, dorang ada masalah, kong torang mo bikin dong pe masalah lebe banya. Iya. Lebe banya apa? Karena dia banya bapikir. Iya, toh. Bantu biar cuma kase kuat, toh. Kalau ndak ada doi, ya sudah, bantu untuk kase kuat. Terakhir dia bilang, "Pinjam 100 dang." Torang mo salam torang pe pemerintah dulu. Pemerintah dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden. Ya. Semoga selalu diberkati, diberikan hikmat, diberikan kuat, kesehatan, toh, bersama keluarga. Iya, torang pe kabinet merah putih, pembantu-pembantu presiden, anggota dewan, DPR, MPR, DPD, para menteri, iya to, samua katu yang membantu presiden. Pokoknya. Iya, iya. Torang pe pemerintah yang ada di daerah. Ada di daerah. Pak Gubernur, Wakil Gubernur, diberkati terus bersama keluarga. Amin. Di mana lagi itu? Di kota lagi. Di kabupaten kota. Torang pe bupati, wakil bupati, wali kota deng wakil wali kota. Iyo, diberkati terus. Camat. Sehat-sehat terus. Torang pe di kelurahan juga, Bapak Ibu Lurah, sampe katu di lingkungan. Iyo, samua. Di lingkungan, di desa-desa, di dusun-dusun. Samua pokoknya, nyanda terkecuali. Pokoknya. Torang pe TNI Polri, iyo, jangan sampe lupa. Lupa. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Kepolisian. Jadi, samua-samua torang harus salam. Salam. Jang lupa itu tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat juga. Tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, sopir, tukang, ya, samua. Nelayan, petani, pokoknya samua-samua. Dokter-dokter, nurse, perawat, guru-guru, dosen-dosen. Banya dosen ja badengar. Tu, bukan main torang ngana so lupa. Torang ja badengar do dari di oto ko torang mo pi mengajar kata di Unima atau di mana itu, di Unsrat. Iyo, samua pokoknya. Pokoknya tidak terkecuali. Tidak terkecuali. Yang lagi di jalan, yang badengar di oto. Di oto, hati-hati di jalan. Paling banyak orang badengar di oto. Di oto-oto. Tiba dengan selamat. Kemudian torang mo salam yang ada di kobong-kobong, di pasar-pasar. Pasar-pasar, di nelayan-nelayan, di laut, di laut. Kapal-kapal, rompon, samua pokoknya. Di terminal-terminal, di SPBU, SPBU. Di bengkel-bengkel, rame kok dorang ja badengar. Di kantin-kantin pembangunan. Kantin pembangunan. Samua-samua. Semoga hari ini semua tugas pekerjaan semua bisa diselesaikan dengan baik. Amin. Utu, bagaimana ngana kabar ngana pe turun-turun dari turun-turun kemari. Tomohon, Tinoor, Pineleng, toh? Utu lia ada perkembangan. Perkembangan sadiki. Dari Tomohon sampe Manado tu jalang-jalang, lobang-lobang jalang, Tin, dorang so ja cet akang putih. Dorang so ja kase tanda dang. Kong? Berarti dorang so mo beking itu. Soalnya nyanda rupa di Minahasa Utara, so cuma da ukur-ukur. Tunggu kwa, masih da ukur. Iyo. Karena terlalu banyak tu lubang-lubang di Minahasa Utara, dorang masih ukur-ukur. Iyo, tu hari tu jalang belum selesai. Tu jalang di Minahasa Utara kan pe banyak sekali lobang, kong sudah pemerintah so bilang, "Sudah kok, sementara ja ukur." Aduh, ngana deng Tindo ja bilang, so ja ukur. Utu bilang, "Aduh, dorang so mo beking sertifikat ini jalang ini." Do ukur-ukur, abis itu do manjae. Mar kalau di Tomohon di sampe Manado, Tin, so itu tu dorang so, berarti kalau ada tanda putih dang, berarti itu ada lubang. Iya. Jadi torang musti hati-hati. Mar juga kalamaring Utu kan dari kalamaring ada pi rumah sakit Kandou, ada pi poli jantung. Kan ada pi kontrol, kontrol. Kontrol. Jadi, aduh, depe pelayanan pe bagus skali. Kong Utu da singgah di rumah sakit di Minahasa Utara. Salah satu rumah sakit. Masa dari Kandou kong singgah di Minahasa Utara? Lantaran ada pi babesuk. Lanjut, Utu. Eh, lanjut kote, iyo, pigi ke sana. Kalau singgah di lewat di situ. Mar, depe pelayanan pe besae no. Karena masa le beda dang skali, beda. Bukan bisa, berbeda. Kalau ibarat kalau di rumah sakit Kandou di pelayanan di poli jantung, depe signal pe bersih. Kalau ibarat orang batelfon dang, dia to. Mar kalau di salah satu rumah sakit di Minahasa, ada gangguan jaringan. Nyanda ada signal. Ah, itu maksudnya? Aduh, tu depe pelayanan pe bagimana sto? Kapa dong da melayani bagimana, so? Kong Utu lia bukan main. Depe pelayanan dong da layani bagimana, kong ngana bilang nda bagus? Aduh, depe pelayanan, Tin, Utu bilang ada disuruh ke sana kemari, ke sana kemari. Utu bilang, "Eh, ngoni kira ini." Eh, orang Sangir bilang, "Emang kate tamai ramahi, ya." Dorang bilang, Utu bilang, "Ngoni kira torang ini kertas fotokopi, kong suruh bolak-balik." Mar semoga juga tu musti ada dang, ada apa, dorang bilang depe pelayanan kok kase bagus. Se bagus tu pelayanan. Karena pelayanan kepada masyarakat itu sangat penting. Penting. Lebih penting kan itu pelayanan. Pelayanan. Harus layani bagus-bagus. Oh, mari di sini, oh, bawa di sini, mari jo torang yang fotokopi atau apa-apa. Kalau bisa, apa salahnya to? Untuk memudahkan itu pasien-pasien, kasiang. Kong Tin bayangkan saja. Tunggu, tong bayangkan. Kalamaring kan Manado panas keras. Iya. Serta pi Minahasa Utara ujang keras, Tin. Kong? Aduh, depe jalang, depe jalang. Aduh, kalau ujang, nyanda dapa lia depe lubang-lubang. Nyanda dapa lia depe lubang, Tin. Aduh, kong Utu kan pura-pura berhenti. Kong maso di salah satu rumah makan, terpaksa mo bacari informasi. Iya. Di bulatan di minut situ, dang, dorang bilang zero point. Zero point itu. Aduh, memang, aduh, kalau pagi kata bagini, Tin, depe macet panjang sekali. Karena lubang itu, toh? Iyo. Jalan rusak. Jadi musti kata dorang bilang, "Kase akang ko anggota polisi mo jaga akang." Ah, oh iyo. Supaya yang ada dia pe lancar. Lantaran kalau di perampatan baku ganti, toh? Baku ganti. Karena kan pagi-pagi begitu nyanda ada yang mau mengalah. Nyanda ada tu mau mengalah. Semua mo suka cepat. Nah, mar depe jalang, Tin. Mulus. Aduh. Mulus bagimana jo? Ibarat orang mo tanang milu baru abis pajeko. Boleh sama dia halua. Aduh, lebe apa mo bilang, kang? So nintau tidak mo bilang apa. Jadi, mungkin pemerintah Kabupaten Minahasa Utara, dorang yang berkepentingan berarti nintau badan jalan, atau dari kabupaten, atau dari provinsi. Kadang kok itu jalan bukan katu semuanya dari kabupaten. Iya. Jadi ada dari provinsi, ada dari badan jalan, kan ada jalan nasional. Jadi itu, ya mudah-mudahan katu cepat dang, cepat dorang mo beking ini jalan-jalan yang ada di Minahasa Utara. Karena keluhan-keluhan dari masyarakat banyak sekali, toh. Ini katu masukan-masukan. Iyo, nyanda apa-apa. Sebenarnya sebagai pemerintah, kritikan juga nyanda apa-apa. Pemerintah itu paling suka sekali kalau masyarakat ja bakritik. Iya. Karena pemerintah itu dia tidak terjangkau seluruh, apa, dia pe daerah situ, toh. Iya. Depe kecamatan, depe kabupaten. Jadi perlu ada laporan-laporan dari masyarakat. Masyarakat. Kalau kadang-kadang kalau kurang mau laporan dari kepala dinas atau apa, jangan, dari masyarakat jo. Kadang-kadang buka kelingking, dorang bilang jempol. Kita dapa inga waktu lebaran, toh mo mudik. Mudik lebaran. Iya. Ini gubernur Maluku Utara. Iya. Toh Ibu Sherly. Dia bilang pa depe masyarakat. Iya. Seluruh masyarakat yang akan mudik, tolong kalau lewat di jalan yang ada rusak, ada longsor, ada lubang, langsung WA. Oh. Bahwa di titik ini ada jalan rusak. Loh, betul. Itu kok tu bilang, toh? Dorang katu ja bilang juga, pemerintah ja bilang, torang kan kasiang ini cuma mata cuma dua. Iyo. Iyo, telinga cuma dua. Idong satu mar depe lubang dua. Jadi jangan apa kote, kalau torang mo berharap, oh, ini dari dinas ini, dari masyarakat. Karena masyarakat yang lewat-lewat di situ. Masyarakat yang tahu. Kan torang sebagai pemerintah itu kan harus bikin senang itu masyarakat. Iyo, betul. Jadi apa keluhan-keluhan masyarakat, masyarakat juga kan bayar pajak. Toh, bayar pajak untuk mau menikmati itu infrastruktur yang ada di daerah, di provinsi, di kabupaten kota. Kabupaten kota. Mar memang tu jalang di bulatan Zero Point di Minahasa Utara sana, aduh, memang so rusak se. Tahobo Utu kalamaring, Tin. Itu. Aduh, riki mati mesin. Kong bae, aduh, ujang keras to. Bae pe start, aduh, dia jadi ulang, Tin. Ya. Kalau nyanda, sudah, memang ngana se tinggal jo di situ. Abis nyanyi dorang bilang. Abis itu dong jual besi tua, ngana pe oto di situ. Dorang katu masyarakat di sekitar situ, dang, ja bilang to, untuk dapat singgah ke sana di apa, biar cuma ada makang ke sana apa, yang penting ada dapat informasi dari masyarakat, supaya dorang juga mengeluh, dorang bilang, pagi-pagi kasiang, so lama skali tu bilang, so lama dang ini jalang. Aduh, Bapak, depe bilang, pangge Bapak, aduh, Utu langsung ator gaya le, tau jo Utu setengah sombong. Jadi itu sebenarnya bukan cuma Minahasa Utara tu jalang rusak. Iya, betul. Banyak tampa-tampa di mana, karena kemarin ngana lewat di sana. Jadi kita waktu ada pigi liburan itu da berkemah di Tondano. Di Tondano. Jalang bagus dulu karena iko kemah. Waktu pulang, waktu kita survei pertama, kita pulang iko Tondano. Waduh, dapa tako le depe jalang-jalang di situ. Jadi katu nyanda cuma satu kabupaten. Iyo. Ada beberapa kabupaten yang katu memang depe jalang-jalang ada rusak-rusak karena musim pancaroba. Cuaca berubah-ubah. Jadi katu itu jalang rusak to. Apalagi kalau jalan nyanda ada depe saluran air, nyanda ada got. Ah, itu tu ja bikin rusak. So nintau tu air mo lari di mana. Iyo to. Jadi sabar, sabar, masyarakat sabar. Karena ini pemerintah kan baru. Jadi dong masih ada susun tu anggaran. Anggaran ini apalagi kasiang ada efisiensi. Iyo, pengurangan. Kong itu ada anggaran tersedia, nyanda cukup kalau mo bikin semua jalang itu, to? Kong bagimana? Iyo, tapi memang katu bukan apa tu jalang-jalang yang so rusak berat. Coba mo, apalagi yang ini tu jalang-jalang yang rame dang. Iya. Ke jalang di sana kan banyak yang jalang-jalang keluar-keluar di Minahasa, Minahasa Selatan, Minahasa Tenggara. Iya. Banyak juga yang keluhan-keluhan tentang jalan. Iya, betul. Serupa kalamaring juga kan tu ujang dapa tako. Kalau dari Minahasa Utara sampe Minahasa, sampe Tondano. Aduh, memang banyak tu laporan-laporan. Ada dari Enci Regina ada lapor, ada torang pe dosen dari Unima, Ibu Florence Lotulung ada bilang, dorang memang so banjir, Tin. Utu bilang, "Ya, bagimana tu apa air kata so ja maso di rumah?" Itu no. So musti ator. Ini katu tu akibat ini banyak di kabupaten kota yang jalang-jalang rusak. Ya, rusak. Karena tu cuaca no, ujang kwa, nyanda pernah berhenti dari tahun lalu, bagimana? Bagimana tu jalang nda mo rusak? Jadi memang katu mungkin salah satu penyebab rusak itu air. Lantaran got so tatutu, air so nae ka jalang. Dia nae ka jalang. Jadi itu tu bikin rusak. Bikin rusak, bikin banjir atau apa. Ya, mudah-mudahan katu pemerintah kabupaten kota, baik Minahasa Utara, Minahasa Induk, Minahasa Tenggara, Minahasa Selatan, boleh no memperhatikan itu jalan-jalan to. Tu jalan. Kalau katu memang ada anggaran untuk itu, ya apa salahnya? Apa salahnya kok torang bikin ka sana tu jalan tu supaya masyarakat nda mo bataria. Dong so bilang, "Rasa-rasa kita mo bataria." Mar torang pe topik hari ini, Utu, bukan soal jalan, soal jalan, soal ujang, soal banjir, laeng. Tadi cuma torang da tasinggung sadiki. Torang pe topik hari ini, Satgas Anti Premanisme. Langkah tegas pemerintah dalam menanggulangi aksi premanisme. Memang sekarang banyak, kalau mo dengar berita-berita, viral ini, lagi viral sekarang. Ini. Nah, kalau mo dengar berita-berita, seluruh pemerintah kabupaten kota, seluruh Indonesia. Sementara dorang bilang, lagi da berantas ini premanisme ini. Jadi penanggulangan premanisme ini kwa, apa, ini melalui ada kegiatan-kegiatan pencegahan ini, biasanya kejahatan, toh. Kejahatan. Jadi harus pemanfaatan masyarakat, kemudian lembaga-lembaga, toh, yang so ada no di desa atau di lingkungan situ. Jadi pencegahan-pencegahan deng usaha-usaha untuk dorang semua untuk apa? Ini pencegahan ini. Ya, apa, mengurangi macam-macam apa, ini permasalahan yang terjadi, kejahatan-kejahatan yang terjadi, toh. Kadang-kadang juga kan torang mo lia, umpamanya premanisme, premanisme. Kalau torang bajalang, kurang kage ada orang badekat kamari. Wah, Utu pernah kejadian itu. Ada sara pa ngana. Ih, sudah. So, awas berani ngana nyanda kase. Aduh, Tin, Utu bilang, kempes ban oto. Oh, iya, Utu pe bahaga ke sana. So, aduh, Utu bilang, "Aduh, rupa preman ini." Utu bilang, "Ya, ini jo, cuma ini." Ya, kase jo. Yang penting ada, kase ke sana. Iya, daripada torang pe keadaan so nintau mo jadi apa. Iya tu. Jadi ya, kadang-kadang begitu. Itu no tu sekarang dorang mo apa? Dorang mo basmi. Basmi ini. Jadi katu ini premanisme ini memang perilaku-perilaku kekerasan yang kriminal atau antisosial, toh? Ini kan sangat merugikan masyarakat. Iya. Jadi dorang yang bikin kacau, masyarakat yang rugi. Karena apa? Kadang so baku lempar, kadang so salah sasaran, toh? So baku dusu tenga malam buta. Itu gara-gara preman. Kadang-kadang juga dang, dorang untuk lantaran mo ambe satu lokasi, umpamanya, oh, kita pe lokasi ini, kong so ada orang laeng mo datang ambe. Ya, so ada le kalau pe huru-hara. Sedang mo lewat akang oto atau motor, so stenga mati. Itu katu so bagus skarang. Torang pe pemerintah so ambil langkah. Bekeng bagitu. Jadi rupa di Jawa Barat dang depe gubernur so bekeng. Pokoknya kalau ada kejahatan, motor-motor liar itu tu yang, pokoknya dia kase pendidikan. Iyo. Betul itu tu bagitu. Ah, itu supaya bayangkan ko anak-anak piara alus, ko latihan sama deng tentara, kong serta kelar ngoni nda dapa pangkat. So lala ada latihan ko nda dapa pangkat, no. Baru itu ngoni. Memang kan tu tiap-tiap daerah dia pe langkah-langkah laeng-laeng. Laeng-laeng. Nda apa-apa. Yang penting ada torang, apa, untuk, apa, mengurangi ini kwa, toh? Ini aksi-aksi premanisme ini. Le memang katu kalau pa torang dang, pa torang umpamanya Sulawesi Utara bagini, nyanda talalu dapa lia dia pe premanisme. Cuma lantaran dorang ja bilang, torang kok di sini so banyak orang yang berpendidikan. Berarti salah satu untuk Kalau berpendidikan, seluruh Indonesia berpendidikan itu. Itu dong. Maksudnya kesadaran. Jadi apa? Ini premanisme ini. Karena apa dia? Depe lemahnya iman. Iya. Jadi anak-anak yang mungkin dia, apa, so malas mo pi ibadah, toh? Jadi cuma dudu-dudu jo deng teman-teman, muncullah itu rencana-rencana yang jahat. Jadi dorang dapa melakukan, "Oh, manjo torang pi ambe tu orang pe ayang sana, manjo torang pi ambe tu ini, atau manjo torang pi cari hal di apa, di lingkungan sebelah sana." Nah, salah satu juga muncul. Kira itu untuk kira menanggulangi itu, untuk melangkah ke premanisme, orang tua juga. Butuh juga. Itu lemahnya pengawasan orang tua. Karena orang tua kurang mo perhatikan tu anak, maka tu anak cari di luar. Di luar. Selalu kita bilang, anak remaja itu dorang akan mo cari dong pe jati diri. Di mana kita ini? Iya. Kong so nyanda ada perhatian dari orang tua, terpaksa dia pigi di tampa-tampa bakumpul di anak-anak yang nakal, anak-anak yang, aduh, maka jadi. Jadi memang, aduh, kalau ngana nda bagabung deng torang, ngana itu paya ngana. Paya guys ngana. Panako guys. Lemah ngana. Itu. Jadi itu ada juga, butuh juga konsultasi dari orang tua deng anak-anak mungkin ini tuh supaya dorang tidak salah melangkah. Karena ini premanisme ini kak sama deng apa? Itu gaya hidup yang ditandai dengan kekerasan. Kekerasan. Iya, kekerasan, intimidasi. Iya. Kemudian tindakan kriminal. Misalnya sama deng itu pemerasan, pemerasan, toh? Iyo. Penodongan, perampokan, perampokan, itu no. Atau ja dong bilang ada rupa ja bikin-bikin bodok orang bagitu. Iyo, jadi dorang mendapat penghasilan dari kegiatan yang merugikan orang lain. Iyo. Baru so itu kalau Utu bilang, deng tu premanisme itu bukan tu kekerasan. Lantaran tu tindakan-tindakan orang juga tu, dorang ja bilang tu ja, tu orang ja ambe-ambe oto dang, bagimana kote itu, apa tu ja bilang itu? Bodong. Bukang tu depe orang dang, umpamanya dengan secara kekerasan. Sekarang kan polisi-polisi so bilang kalau orang debt collector. Debt collector itu le sebenarnya itu tindakan kekerasan juga. Kekerasan. Karena ambe deng keras. Ambe deng kekerasan tuh itu. Masih termasuk dorang. So itu sebenarnya pemerintah juga harus ada langkah tegas untuk menunggangi rupa debt collector. Jadi yang polisi, kepolisian juga, iyo tuh, samua. Pokoknya samua di, baik di tampa parkir atau, apa, di tampa-tampa rame, biasanya dorang ada di situ, di kawasan, di Megamas sana, ada yang duduk-duduk di situ, ah. Iya. Pokoknya kalau so jam-jam itu, sudah harus ada patroli untuk supaya suruh pulang pada bubar. So, memang katu kalau lebe bagus kalau bicara tentang langkah tegas pemerintah. Kalau ada dapat tangkap, jangan langsung, so musti ada apa, tindakan-tindakan yang lebih tegas lagi. Jangan cuma supaya dong tako mo bikin ulang. Dong tako mo bikin ulang. Kalau cuma ampe itu. Kalau cuma bicara, ngoni so boleh bikin ulang, eh. Kalau ngoni bikin ulang, awas. Awas, ya. Pangge orang tua minta maaf. Kalau cuma bagitu dong, ya, cuma pada enteng lagi. Jadi memang harus ada langkah tegas dan mungkin lebih disiplin dan lebih keras. Iyo. Mudah-mudahan katu torang di Sulawesi Utara ini ada Satgas Anti Premanisme ini bisa berhasil untuk mo supaya ni anak-anak ini so nyanda jadi anak-anak yang adun, yang nakal, yang mo tawuran, yang mo dudu-dudu untuk mo mabo-mabo, abis itu mo cari hal, mo dola-dola orang laeng, orang lewat dorang dola, mo minta doi nda ada doi dong lempar deng batu, aduh macam-macam. Iyo, so apa? So musti ada Satgas Anti Premanisme. Jadi torang pe topik hari ini, Apa itu? Satgas Anti Premanisme, langkah tegas pemerintah dalam menanggulangi aksi premanisme. Dan ada apa? Ada narasumber. Ada narasumber sabantar. Ada Bapak Berti Alan Lumempo, dia sebagai tokoh masyarakat. Iya. Ada Bapak Rido Doli Christian, SH, SIK, MAP, Kasubdit Jatanras Polda Sulut. Dan juga ada Bapak Pendeta Hani Panto, STH, tokoh toleransi beragama. Ya, jadi itu. Sabantar, ada tiga torang pe narasumber. Narasumber rencananya. Ya, jadi kalau ngoni mo batanya sabantar, eh. Sabantar. Jangan ngoni tanya pa Utu deng Tin. Iyo. Ya, no. Jangan ngoni kira Utu deng Tin mantan premanisme. Utu deng Tin cuma yang kadang-kadang torang cuma ingin tahu ja batanya-batanya bagimana, iyo to. Kadang-kadang juga katu tu bagitu. Lantaran keadaan, kadang-kadang juga keadaan di Sulawesi, kiapa ini torang so berubah? Bagini, kang? Kiapa so bagini? So ada perkelahian antar lingkungan, antar kampung, tarkam atau apa. Mudah-mudahan kasihan sekarang dengan adanya Satgas Anti Premanisme ini, torang pe daerah, aman, torang pe, so mo lebe aman. Torang pe daerah, torang pe kota, torang pe lingkungan. Ah, betul. Oke, yuk. Torang mo dengar informasi, baru torang mo baca komentar, saran, masukan. Ya. Baik di Radio Kacil, Radio Basar, RRI Digital, di TikTok, di FB, dan di YouTube, ne? Yus, oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 16 12 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, berpartisipasi dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Topik hari ini, Satgas Anti Premanisme. Langkah tegas pemerintah dalam menanggulangi aksi premanisme. Silakan komentar, saran, masukan Anda. Jangan bertanya. Nanti tanya sebentar di Dialog Forum Kawanua di jam 9. Kita baca dulu di TikTok. Dari Jelo. Jangan cuma urus itu preman, urus juga debt collector yang so merajalela di Sulut. Betul, nah, itu. Betul sekali. Banyak pengeluhan-pengeluhan. Karena deng Utu pe pikiran sama. Sama berarti, seiring sejalan. Itu orang jadi torang pe topik utama, Satgas Anti Premanisme, langkah tegas pemerintah dalam menanggulangi aksi premanisme. Iya, tunggu, tunggu, masih ada. Ini dari Taufik Antai. Yuk. Radio masih berdengung, kata. Oh, masih berdengung. Jadi siaran di radio masih berdengung. Masih berdengung katanya. Sudah disampaikan karena ada teman-teman dari teknik. Dari teknik nanti dorang periksa di pemancar. Jadi ada masih berdengung. Terima kasih, ne, informasinya. Yuk. Ini dari Martin. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Aduh, bagus sekali ini topik hari ini tentang premanisme. Kita sebagai warga Tondano, memang kalau mo lia, kalau talalu banyak premanisme, bukang katu mo bilang. Dulu di Tondano Minahasa terkenal sekali dengan premanisme, apalagi di Tondano. So itu, kalau banyak premanisme, itu daerah atau kota nyanda pasti mo, nyanda akan mo maju. Mo maju. Itu lantaran masih jam 6 sore, so banya tu ja babilang kamari, "Ketua," nyanda nintau tu mana tu wakil ketua. Terima kasih. Samua jadi ketua. Selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Tolong dang bilang akang pa aparat kepolisian Polres Minahasa Utara. Tolong razia akang itu knalpot racing di daerah Sarongsong deng jalan ke kantor Bupati Minahasa Utara. Minahasa Utara. Terutama pagi-pagi sebelum jam kantor dan sore sampai malam. Soalnya so lebe banya itu knalpot racing dari itu knalpot standar, kong so sangat meresahkan masyarakat. Terima kasih, Tante Tin deng Utu. Terima kasih juga informasi, kang. Ya, ini ada dari Greta. Selamat pagi, Baober. Tante Tin deng Om Utu, memang betul sekali Tante Tin deng Utu da bacerita tadi. So banya sekali jalang balobang. Ini menjadi PR buat torang pe pemerintah dan dinas terkait. Terima kasih. Iya. Selamat pagi, Baober, dari Maria di Tondano. Yo. Sudah begitu jo. Cuma mo kase salam. Selamat pagi, Leno. Cuma itu le kote. Ubur-ubur ikang lele. Torang le mo bilang selamat pagi le. Ada dari Arif. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Tante Tin, tabea. Dari Arif Andi. Salam sehat selalu, ne. Mo kase info kok ke pemerintah Kota Manado. Banyak sekali lubang besar di Jalan Ahmad Yani, Sario Utara, Kota Manado, tepatnya di depan lapangan KONI. Terima kasih. Oke. Ini Shalom, damai di hati. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Baober di Radio Republik Indonesia tetap jaya. Ya. Masyarakat kita daya ingatnya masih pendek. Kalau nanti dijalankan lagi aksi penembakan misterius untuk menghabisi preman baru tobat. Masa le? Dari Mas Enos, dokter AC mobil di Airmadidi, Minahasa. Bukang yang cara bagitu. Pokoknya se didik pa dorang, to? Kalau dulu supaya dorang barubah. Memang dulu katu ada tu waktu Utu masih nyong-nyong, ada Petrus dong ja bilang penembak misterius. Oh, begitu ya? Iyo, ada tu dulu-dulu itu. Mar sekarang so nyanda ja apa dang. So, mungkin ada sekarang so versi laeng. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Om Utu deng Tante Tin dari Steve. Semangat, Baober, ne. Mantap kamang pemerintah kalau sekarang semua ada langkah tegas untuk torang menanggulangi aksi premanisme. Iya, oke. Selamat pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu. Semoga sehat selalu. Dengan Andre di Samrat. Iya. Cuma mo se info kwa for pemerintah Kota Manado, agar sadia akang tampa sampah di taman yang ada paser putih dekat Jembatan Sario. Soalnya di situ nda ada tampa sampah, tiap malam kita lia situ full deng sampah, bekas-bekas botol, makanan, styrofoam, sampah plastik taambor di tampa itu. Iya. Lokasi depe bagus for nongkrong-nongkrong akang, kong so punung deng sampah-sampah kalo malam. Makasih, Baober. Terima kasih. Iyo, kong tu masyarakat lagi, kalo pemerintah so sadia itu tampa sampah, jang lei ngoni buang sambarangan. Cari tu tampa sampah kong pi buang di situ, to. Iya. Kadang kong so ada tampa sampah, tetap dong malas mo pi buang di tampa sampah. Bagus katu ini usul ini, iya. Betul, bagus tuh kalau itu dorang peduli dengan kebersihan. Iya. Iya. Ini ada dari Ria Masari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Utu deng Tante Tin. Topik utama tentang premanisme. Bicara tentang premanisme, ada torang ada satu malam kita ada perjalanan di Minahasa, di Tondano, di dekat kampus Unima. Aduh, lewat di situ torang pe oto dapa lempar. Apakah itu salah satu tindakan dari premanisme? Iya, no? Atau cuma suka-suka? Terima kasih nih, bantu akang do supaya biking aman, supaya tidak ada kendaraan yang menjadi korban. Jadi dari Ria Masari. Iya, di TikTok Ray Tiola sementara menonton. Yo. Mana itu Telena? Tabea Baober dari Radika Kiboy di Tumumpa. Anak-anak siswa kelas 6 SD dan kelas 3 SMP, SMA sudah selesai ujian nasional. Banyak waktu lowong, manfaatkan waktu kosong dengan kegiatan positif. Luangkan waktu dengan keluarga, nongkrong boleh, mar harus jaga-jaga kasiang. Dari itu premanisme so ja sambarang tada. Hindari keramaian nongki-nongki sampe lat. Yo. Rajin-rajin beribadah, aktif di kegiatan yang bisa mengupgrade diri. Bagitu jo, salam sehat for Om Utu deng Tanta Tin. Amin. Ya. Dari Lisya Tampi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Iya. Salam sehat samua ne. Itu preman kwa malas. Cuma ja kase lia tu jago jo dorang. Terima kasih. Oke, dang. Pagi bae, semangat Nusantara, Baober temanku. Soal premanisme memang kompleks depe penyebab. Ya. Usul, kalau boleh, musti tindak tegas. Kalaupun ada satgas, bekerja sama semua pihak, kong musti disiplin secara terus-menerus lakukan program-program yang setidaknya mengurangi tu tindakan-tindakan kriminal. Kalau mo evaluasi, torang so jadi budaya nanti action, nanti ribut kalau so terjadi sesuatu. Betul. Apapun itu baru program ini itu. Kalau so aman, sudah, so nda lagi mo jadi perhatian. Musti konsisten kwa, rupa berlakukan jam malam. Iya. Terkecuali katu bagi orang yang memang kaluar karena urusan kerja atau emergensi. Kalau tu tamba-tamba urusan iko tindaki. Salam Baober dari Bitung, dari Meike Aldrin. Yo, oke, terima kasih, Meike. Ina Rianti, selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Memang acara Baober memberikan torang itu banyak pengalaman dan pengetahuan. Sama deng ini tentang premanisme, membasmi premanisme. Suatu hari torang ada baparkir oto di pusat kota. Nah, nintau ini preman yang bajaga atau dari dinas. Lantaran pertama kan torang tau cuma 5.000, torang ja kase 5.000. Eh, dia minta 20.000. Apakah itu salah satu tindakan dari premanisme? Iya, masih begitu. Mo tanya dang pa dinas yang terkait, ne. Terima kasih dari Yanti. Iya. Selamat pagi, Baober. Tolong bilang akang pa masyarakat soal dorang mo pigi cari kerja di Kamboja, bilang akang depe resiko. Oh, iyo, sekarang kan pemerintah so ja bilang to. Lagi ada. Jadi pemerintah pusat juga so bilang, so musti hati-hati dang. Orang musti lia pekerjaan-pekerjaan yang betul atau nyanda. Ini ada dari Herdelin Bawotong. Iya. Pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu. Itu bagus skali. Preman debt collector di Tondano merajalela. Mari torang jaga keamanan diri sendiri. Polisi tangka akang kwa pa dorang. Terima kasih. Mat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Bilang akang pa pemerintah, ini jalan Minawerot so semakin rusak. Apa nanti ada korban baru mo bekeng? Kong tu pejabat-pejabat di Minut coba bajalang lewat Minawerot. Iya. Jangan cuma lewat-lewat di bypass. Iyo, jangan jalan potong. Iya to. Selamat pagi, Baober. Iya, pagi. Dari Marco. Mo bilang kwa Tante Tin deng Om Utu, itu kalau salah satu kata menanggulangi aksi premanisme, itu beking ulang kwa tu siskamling. Iyo to, lantaran itu kan sistem keamanan lingkungan, torang saling baku jaga di lorong deng di lingkungan masing-masing. Terima kasih dari Marco di kampus. Terima kasih. Terima kasih juga. Selamat pagi, Baober, dari Ea. Selamat pagi, tentang preman, apalagi premanisme. Terima kasih untuk pemerintah yang sudah punya pikiran dan firasat bahwa preman itu lama-lama akan berkembang dan juga akan merajalela di salah satu daerah. Salah satunya di Minahasa. Minahasa dulu kan, aduh, dia bilang terkenal sekali dengan depe preman. Mar kasiang sekarang so ada perubahan. So lebe aman di Minahasa. Terima kasih. Karena tu preman-preman so jadi tua. Preman-preman so jadi lansia. Mantan. So mantan. So jadi mantan dorang. So berubah dang dorang pe pikiran. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Tante Tin. Yo. Bicara topik premanisme dan debt collector serta korupsi sama gilanya. Kalau dulu ada Petrus, tetapi sekarang so bertobat dan so bergabung di premanisme. Dari Pak Sagai di Kota Bitung. Iya, betul. Dulu ada depe penembak misterius, dang dong ja bilang. Misterius. Misterius. Ini ada dari Nova Nender. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi-pagi. Juga pendengar di mana saja berada. Dari Watulambot kita hadir. Semoga pemerintah bisa mengatasi segala kriminal yang terjadi. Apalagi torang warga Sulawesi Utara aman dan terkendali. Itu jo ne. Terima kasih. Memang Baober mantap. Oke. Tabea Baober, Tin, Utu, Tomohon bacera Jokowi. Nyaku dulu bekas preman, mar so pensiun. Oh, kong ada terima pensiun dang. Mar lengkali masih ja kambu kata. Rupa asam lambung deng asam urat. So tua le jadi preman. Serta dong dusu tapalaka. Iya, berarti anggota ABRI, AU deng AL. Asam urat deng asam lambung. Ini ada dari Evi, Evi Yuli. Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Mengenai keamanan, mari torang menjaga itu keamanan mulai dari torang pe diri sandiri. Terima kasih ne, kalau torang pe diri juga so aman, pasti masyarakat juga akan aman. Selamat bertugas Tante Tin deng Om Utu. Iya. Salam sehat dari Noongan. Noongan kata masih mendung. Oke dang. Ini, selamat pagi tim Baober. Sebagai penduduk Manado, saya sangat setuju penertiban premanisme agar kita masyarakat merasa aman. Juga pendatang, terutama turis, tidak takut datang kemari. Terima kasih. Betul. Dari Sumompo. Ah, dari Lestari Mariani. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Kita nyanda mo bicara tentang premanisme. Kita cuma bilang ini acara memang selalu ditunggu-tunggu dan bermutu. Maju terus, Baober, dari Lestari Mariani. Iya. Oke dah. Ini, selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Di luar topik, boleh? Apa boleh? Cuma mau bilang, ada keluhan dari masyarakat, kalau boleh pemerintah Kabupaten Minahasa, bukan provinsi. Iya, kabupaten. Kabupaten Minahasa, itu longsor lalu so taprop itu got-got. Ya. Saluran air kong sampe tu jalan-jalan so lubang-lubang. Itu jalan dari Polsek Kombi sampe di Toliang Oki. Toliang Oki. Boleh kasiang angka akang itu tanah yang ada taprop di got. Kong boleh tutup akang tu lubang di jalang. Ya. Makase jo Baober, itu kita pe keluhan. Mat pagi jo Baober, Tante Tin, Om Utu, cuaca di Kombi trang, sabantar tenga hari Sto mo ujang. Makase jo, Tante Tin, Om Utu. BMKG. Selamat pagi dari Meksi di Kombi Pante. Iya. Kita ada berkemah di Kombi kemarin. Kemarin di pantai apa, kote? Pantai Kabasaran. Kabasaran. Memang katu kalau apa, kemarin juga Utu da pulang iko Tanggari, ya baputar ulang, Tin, so longsor. Iyo, banyak. Dorang suruh bale ulang, ya terpaksa bale Manado ulang. Ini dari Boy Boboy. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu deng Tante Tin, deng samua pencinta Ba Ober di mana saja. Semangat ya menjalankan tugas, ya ilang. Oh, ada. Soal preman harus diberantas. Terima kasih untuk pemerintah yang sudah punya rencana untuk ada langkah tegas untuk mengatasi preman. Tomohon hadir di cuaca matahari masih malo-malo mo kaluar. Dari Boy Boboy. Oke. Shalom, selamat pagi Bu Tin, Pak Utu, selamat pagi semua pendengar Ba Ober. So bagus kalau so ada pemberantasan preman, supaya tu investor mo maso untuk membangun so aman. Dari Melse di Tendengan. Ya, ini dari Joni. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang preman, itu bukan cuma di luar rumah. Kadang-kadang juga di dalam rumah. Meitua kadang-kadang jadi preman, no. Lantaran apa, Om Utu deng Tante Tin? Kurang itu doi belanja. Terima kasih dari Joni di Minahasa Utara. Segala rupa Joni, Joni. Dia tahu, no. Radio masih Masih bastoreng. Berdengung kata. Oh, ja badengung-dengung kata radio. Sapa ini? Soalnya ini ada di TikTok. Ya. Dia ja kase di TikTok. Heisha. Heisha bilang. Pagi, Ba Ober. Knalpot racing, pemerintah harus sita itu penjual agar tidak bertambah pengguna knalpot, kata. Ya, betul sekali. Dari Berti, selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, terima kasih sudah mengangkat ini topik tentang premanisme. Lantaran di mana-mana premanisme sama dengan apa ini, jamur di musim ujang, timbul samua. Lantaran katu bagimana, kang, nyanda mo timbul premanisme? Lapangan pekerjaan kurang dan PHK-PHK untuk karyawan di mana-mana. So itu dorang so nintau mo kerja di mana, timbul hasrat untuk menjadi preman. Itulah salah satu untuk pemberantas. Pemerintah juga harus menyediakan lapangan pekerjaan buat dorang, supaya torang di Sulawesi Utara tidak banyak preman. Terima kasih. Ini, pagi Om Utu, Tante Tin, sehat selalu. Ya. Samudra Tondegesan Lorong Atas hadir. Tondegesan kawan-kawan, no preman. Oh, oke dang. Selamat pagi dari Yulita. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Cuaca di Kiniar Tondano so mulai cerah. Salam sehat ne. Bicara tentang premanisme, mari torang jaga itu keamanan. Bilang pa bapak-bapak polisi, tangka jo pa dorang samua, supaya dorang nimbole beking apa-apa. Terima kasih. Makasih. Dari Frans, tabea Om Utu deng Tante Tin. Tabea. Ini preman-preman yang ada, kase pasiar kwa pa dorang di hotel Prodeo. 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 Dorang sto suka mo bagantong di regel besi. Salam hormat, no. Iya. Salam hormat. Kiapa ngana pe doi? Prodeo di penjara berarti di bui. Selamat pagi, Tante Tin. Pagi-pagi. Dari apa ini? Man. Mo bilang kwa untuk kase masukan buat Tante Tin deng Om Utu, bicara tentang premanisme, ini langkah tegas pemerintah katu so bagus. Cuma kadang-kadang ya polisi salah ator sto atau bagimana. Kadang-kadang torang mo bilang, mo lia sama deng dilindungi ni preman-preman. Nah, bagitu jo ne, salam sehat dari Tondano, dari Man. Oke dah. Ini dari Joya di TikTok. Pagi, kiapa di FB nda ada Ba Ober? Oh, di Facebook. Ada pa Tante Tin Ba Ober. Iya, ada. Shalom, selamat pagi Tin deng Om Utu dan semua fans Ba Ober di mana pun berada. Dari Jadi di Airmadidi. Di Airmadidi rupa belum ada pergerakan ini berantas preman no. Om Utu, Tante Tin, masih adem ayem aja. Torang pe bapak ibu polisi juga jarang ronda-ronda. Tidak kayak tim Oto Itang di Manado. Manado. Semoga beliau-beliau ada badengar radio pagi-pagi, kang. Itu jo, Tante Tin deng Om Utu, makasih, salam sehat. Salam sehat. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih. Ada dari Samuel Latuihamalo. Ba Ober mantap. Salam untuk Tante Tin deng Om Utu ne. Oke. Mat pagi, shalom pagi Ba Ober. Mengenai ini premanisme, memang sangat mengganggu. Ya. Deng itu mungkin sama deng bapotas. Bayangkan dulu, torang bajalang pagi, apa, jam 5, masih enak. Mar skarang jam 6 ini pa bapotas masih di muka Indomaret. Dorang pake oto pe bagus, mar dorang pe muka pe menakutkan. Bagitu juga itu soal preman deng pembegal. So tako bajalan lewat jam 10 deng pagi jam 5. Itu jo, makase Tin deng Utu, dari Bu Siska di Talawaan. Terima kasih, Bu Siska. Ada Nando, selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Tadi ada bilang tentang pelayanan rumah saki. Memang katu kalau pelayanan rumah saki nyanda lawang kalau Rumah Saki Umum Pusat Malalayang. Ini memang depe pelayanan so bagus. Lantaran depe juga ditunjang oleh peralatan-peralatan atau apa yang bagus. Mungkin sto kalau di tampa-tampa lain belum talalu bagus, kang, depe pelayanan. Oke, terima kasih dari Nando. Iya. Pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Ya, susah sekarang mau berantas preman. Ya. Karena baik pemerintah, aparat kepolisian, banyak yang bateman deng preman-preman. Coba pigi maso ke daerah-daerah rawan. Takumpul situ samua dorang baminum sama-sama atau manyabung ayam sama-sama. Ya. Paling kalu dapa tangka tu preman, cuma mo se tidor di polsek atau polres 1 atau 2 malam. Ya. Pas kaluar penjara, pasti beking ulang kejahatan. Alasan di bawah umur. Bagitu jo trus depe siklus. Ya. Undang-undang yang tidak mendidik. Torang cuma boleh doakan jo deng hidup waspada. Ya. Itu jo dari Om Berotot. Ya, loh, wih, memang. Boleh minta sadiki tu otot. Dari Abei, selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Aduh, preman, kang. Kasiang, kalau bicara preman, sekarang so nimbole ator. Lantaran kiapa Om Abei bilang nimbole ator? Tu hari di salah satu kampung di Airmadidi, Kecamatan Airmadidi, ada beking manyabung ayang. Preman-preman yang depe keamanan. Aduh, lengkali kote yang dia pe backup dari polisi. Ya, no, jadi aman. Preman deng polisi so baku ator. Manyabung ayang jalang terus. Dari Om Abei di Desa Syukur. Oke, dang. Ih, oke. Pagi, Tante Tin deng Utu. Bilang akang pa pemerintah, ini jalan Minawerot so semakin rusak. Apa nanti ada korban? Ya. Baru mo bekeng kong, oh, sudah kok ini. Iyo, tadi. Di Minut nyanda ada premanisme, kata. Dari Asi. Iya. Oke, selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Terima kasih buat Tante Tin deng Om Utu so bacerita akang tadi tentang jalang yang di Bulatan Minahasa Utara dang, tu jalang SBY rusak skali no. Tadi kita lewat situ, terlambat kasiang. Lantaran apa? Itu depe macet pe panjang sih. Kala ko ular patola pe panjang. Terima kasih dari Asi. Iya. Oke, dah. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Sorry, di luar topik. Menanggapi tentang pelayanan rumah sakit yang Om Utu da bilang tadi. Iya. Memang Rumah Sakit Malalayang bagus depe pelayanan dan lain-lain. Cuma ndak bagus depe pelayanan parkir. Pe mahal, iya, toh? Betul. Kita pe bus punya, apa, pe bis punya itu Pante Kabasaran. Oh, depe bos. Pe bos kwa. Kita pe bos punya itu Pante Kabasaran. Rumah di blakang lorong pa Tanta Tin, di bawah tower Risto di jalan. Ya. Jaya, Baober. Betul. Oh. Depe apa, depe bos pe punya kata itu. Memang itu di parkir, kalau pelayanan katu bagus, cuma parkir talalu banya no ja minta. Aduh, 3.000 lengkali belum sampe 1 jam, Tin. So rupa dang dorang bilang argo kuda. Kuda, tau jo kalu kuda ja balari kan, cepat skali to. Ini di TikTok dari Chris Siswoyo. Yo. Selamat pagi, Tanta Tin deng Om Utu. Pagi. Salam sehat bagi mama mas-mas preman. Coba kase tunjung jago mancari, itu jo. Itu no. Sudah, Utu, masih banya mar. Iyo, masih banya. Molong maaf ne, nyanda dapa baca. Mohon maaf, sekian, Baober. Waktulah yang memisahkan kita, maaf, WA, SMS, dan komentar lain tidak dapat dibacakan karena terlalu banyak. Banyak. Terima kasih kebersamaan Anda yang sudah menonton, badengar di TikTok, di FB, di YouTube, dan di radio kecil, radio besar, dan di RRI Digital. Ya. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Amin. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.